שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני, שירו לאדוני, שירו לאדוני שקדש, שירו לאדוני, שירו לאדוני, שירו לאדוני שקדש. שירו לאדוני, שירו לאדוני, שירו לאדוני שקדש, שירו לאדוני, שירו לאדוני, שירו לאדוני שקדש. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת. שימחני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן, הגדלו מעשיך אדוני מאוד עמדו, מחשבותיך מזמור שיר, מזמור
ותשתיק לי לעולם, ותשתיק לי במשפט ובצדק ובחסד וברחמים וברצון. ותשתיק לי לעולם, ותשתיק לי במשפט ובצדק ובחסד וברחמים וברצון. ותשתיק לי באמונה, וידעת את אדוני. ותשתיק לי באמונה, וידעת את אדוני. יחד נדע כן נדע, את אדוני. כן נדע, יחד נדע את אדוני. ותשתיק לי באמונה, וידעת את אדוני. ותשתיק לי באמונה, יחד נדע את אדוני. יחד נדע את אדוני. יחד נדע את אדוני. Nay na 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 nay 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 na nay nay na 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 nay nay. Nay na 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 nay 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 na nay nay na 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 nay nay. Nay na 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 nay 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 na nay nay na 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 nay nay. Nay na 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 nay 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 na nay nay na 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 nay nay. Adon olam asher malach, בטרם כל יציר נברא, יציר נברא. נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. והוא אחד ואין שני, לעם שלו לאחמירה, בלי ראשית בלי תחתית, לא ההוד והמזרח. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, יציר נברא. נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, אזי מלך שמו נקרא. והוא אלי וחי גואלי, וצור חרי ועת צרה.
supreme afar. Guide us on our journey and let us hear your call. Grant us the strength and hope to carry on. Keep us free and safe. Give shelter to our souls. God will always be with me. I shall not fear. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Yiddy day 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 day, yay day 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 day, yay day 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 day. Yiddy day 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 day, yay day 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 day, yay day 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 day. Yay day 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 day, yay day day day, yay day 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 day. Lay da lay da yay lay lay day day yay lay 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 day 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 dee day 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 yay lay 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 yay lay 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 dee day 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 yay lay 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 yay lay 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 lay. Shabbat Shalom. At the end of this week's Torah portion, we are taught about the mitzvah of tzitzit, the fringes that are supposed to surround us, to be on the corners of our garments. There's something wonderful about wearing a talit. Wearing a talit, for me, is not just a uniform that I put on when I pray, but it is a blanket, a tent around me, one that protects me, that separates me from what has been over the past week or earlier in the day, and now I am able to shut all of that out and pray. But it is also a reminder of the power of community, that when we pray the prayer about tzitzit, that we are supposed to gather God. We ask God to gather us from the four corners of the earth, so that tzitzit are a reminder of the people of Israel. And then finally,
our tzitzit are to remind us of the mitzvot, the commandments that God gave us that give us our identity. So as we envelop ourselves on this Shabbat, whether you are wearing a talit or not, may you be enveloped by protection, may you be enveloped by a sense of community, and may you be enveloped with a sense of connection to our tradition. Shabbat Shalom. טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. יחד הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. God, we offer you thanks for this Shabbat, which unites us not in space but in faith and hope, for Shabbat holiness, which inspires sacred living, for Shabbat memories glowing even in the darkness, for Shabbat peace, born of friendship and love. We offer you thanks and blessing. נריע בצור אישנו לקדמה פניו ותודה בזמירות נריע לו לקדמה פניו ותודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי הארץ
ותועפות הערים לו, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הערים לו. יאי לי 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 לי, יאי לי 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 לי, יאי לי לי לי, יאי לי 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 אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הערים לו. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, ירם הים ומלואו, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, ירם הים ומלואו. יעלו שדי וכל אשר פה, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה קיווה לשפוט הארץ, לשפוט הבל וצדק ועמים ואמונתו. Sing praise to Adonai with a lyre and melodious song. Zameru Adonai bechinor, bechinor b'kol zimera, b'chatzrotzrot b'kol shofar. Hariu lifnei hamelech Adonai, zamru l'Adonai bechinor, bechinor b'kol zimera, b'chatzrotzrot b'kol shofar. Hariu lifnei hamelech Adonai, hiram hayam umro, tevel veyoshvei bahar, ve'arot imcha ukam yachal, harim yeranenu. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים, ירם הים ומלואו, תבל ביושבי בר, נהרות עם העוקה ויחד, הרים ירדנו.
לך לך דודי לקראת קלה פני פני שבת נקבלה לך לך דודי לקראת קלה פני פני שבת נקבלה לה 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 לך דודי לקראת קלה פני פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד תשמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתחילה לה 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לקראת שבת כתוב ונלכה כי מקור הברכה ראש מקדם נסוכה סוד מעשה ומחשבה כי לה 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לה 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. We rise, we turn to the door, we welcome the Shabbat bride. בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה טוב אמוני המסגולה בואי עלה בואי עלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לה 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? La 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 la, la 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 la, la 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 la.
את אדוני המבורך. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed Le'olam Va'ed Elai, lai, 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 lai. Yalelai, lai, lai, Elai, lai, lai. Elai, lai, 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 lai. Yalelai, lai, lai. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Tsevaot is your name. Ever-living God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on evening. Baruch atah Adonai, Hamari Harabim. Everlasting love, you offered your people Israel by teaching us Torah and mitzvot, laws and precepts. Therefore, Adonai, our God, when we lie down and when we rise up, we will meditate on your laws and your commandments. We will rejoice in your Torah forever. Day and night we will reflect on them, for they are our life, and doing them lengthens our days. Never remove your love from us. Praise to you, Adonai, who loves your people Israel. Baruch atah Adonai, Ohev Hamo Yisrael. Shema Yisrael. Adonai Eloheinu. Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed. Ve'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol me'otecha ve'hayu hadvarim ha'ele asher anochi metzavecha hayom al levavecha ve'shinantam levanecha ve'dibarta bam B'shivtecha b'veitecha uvelechtecha v'derech uveshochbecha uvekumecha ukashartam le'ot al yadecha v'hayu letotafot beinenecha ukatavtam al mezuzot beitecha uvishadecha Leman tiskeru vasitem et kol mitzvotai v'tem kedoshim lelohechem ani Adonai Elohechem asher hotzeiti etchem me'eretz Mitzrayim lihiyot lachem lelohim Ani Adonai Elohechem. Adonai Elohechem emet.
Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before we ever stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together. יהי כמוך באלים אדוני, ויהי כמוך נהדר בקודש. ויהי כמוך באלים אדוני, ויהי כמוך נהדר בקודש. נורא תהילו Oseferen Nora Teilor Oseferen. Who is like you? Who is like you, Adonai? Who is like you, Adonai? Moses and the children sang to you, they sang to you a song of joy. Who is like you, Adonai? Mi hamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh. Mi hamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh. Nora te'ilot Osefelen Nora te'ilot Osefelen Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh. Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh. ונאמר כי יפרע את יעקב וגלג יחזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. Spread the shelter of your peace over us, guide us in wisdom, compassion and trust. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu shomreinu leha'im. Save us for the sake of your name, shield us from hatred, sorrow and pain. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom,
לחיים, לחיים, People of Israel shall keep Shabbat, observing Shabbat in every generation as a covenant for all time. It is a sign forever between me and the people of Israel. For in 6 days God, the eternal God, made heaven and earth, and on the seventh day God ceased from labor and rested. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. עיני ועם בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Rise for Amidah. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה כל אתה, רב להושיע, מוריד הצער. מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים,
מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומדום אליו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות הכל ברוך אתה אדוני מחיה הכל אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day, and may this day fulfill its promise. Praise be Adonai for Shabbat and its holiness. Baruch atah Adonai mekadesh HaShabbat. Ever-present one, may we, your people Israel, be worthy in our deeds and our prayer, wherever we live, wherever we seek you. In this land, in Zion restored, in all lands, you are our God, whom alone we serve in reverence. Baruch atah Adonai shotcha levatcha be'ira navod modim anachnu lach. We acknowledge with thanks that you are Adonai, our God, the God of our ancestors forever. You are the rock of our lives and the shield of our salvation in every generation. Let us thank you and praise you for our lives which are in your hand, for our souls which are in your care, for your miracles that we experience every day, and your wondrous deeds and favors at every time of day, morning, evening, and noon. O goodness, O good one, whose mercies never end, O compassionate one, whose kindness never fails, we forever put our hope in you. For all these things, O sovereign, let your name be forever blessed and praised. O God, our Redeemer and Helper, let all who live affirm you and praise your name in truth. Blessed are you, Adonai. Your name is goodness, and you are worthy of thanksgiving. Baruch atah Adonai atov shimcha ulechadnai lehodot. Shalom rahav al Yisrael amcha tasim leolam. Shalom rahav al Yisrael amcha tasim leolam. Shalom Ra'av al Yisrael Amcha Tasim Le'olam. Shalom Ra'av al Yisrael Amcha Tasim Le'olam. Ki ata u'melech Adon lechol ha'shalom. אתה מלך אדון לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. טוב עיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך
שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם תשים לעולם תשים לעולם. Before we take a moment for silent personal prayer, think about our friends and neighbors, members of our community, members of our own family who are in need of God's blessing of healing. On this Shabbat, we are thinking about Etta Rachel Bat Malka Zissel, Gedalia Ben Ita, Ed Johns, Mindy Elizabeth Jones, Susan Jones, Benjamin Lechner, Susan Linzenbaum, Leah Tova Bar, Shammai Ben Michael, Simcha Bat Esther, Robert Parker, Elka Rock, Shaul Ben Moshe Verivka, Jackie Robinson, Kevin Webb, Yehudit Bat Rachela V'Yankel. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzhak V'Yaakov V'Imotenu Sarah Rivka Rachel V'Leah Hu Yavarech V'Yirapeh Et Cholim Kadosh Baruch Hu Yamalei Rachamim Alehem L'Imam L'Rapotam L'Hachazikam L'Hachiotam V'Yishlach B'Mheira Refuah Shlema Refuat Nefesh U'Refuat Guf B'Tok Shar Olei Yisrael Hashta Ba'Agalav V'Zman Kariv V'Nomar. We say Amen. Take a moment for silent personal prayer. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומה, הוא יעשה
שלום עלינו, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. This week's Torah portion, Shlach Lecha, begins with the story of the 12 spies who enter the land of Israel to scout it out. 10 of the spies come back and report on the frightening people who occupy the land. The great biblical commentator Rashi asks a question about the placement of this story within the Torah. He wonders why the story of the spies directly follows the story of Miriam becoming stricken with leprosy. As a reminder, the final passage of last week's Parsha tells of a negative comment made by Miriam in reference to her brother Moses. Miriam is immediately summoned by God, accused of improper talk, lashon hara, regarding Moses, the leader and the prophet, and emerges from her encounter with God plagued with sara'at, or what we might call leprosy. So, as Rashi asks, what connection may be found between that story and this week's story of the spies? Why is the story of Miriam's inappropriate speech placed right next to the account of the spies? Well, you might guess, as Rashi did, the sin of the spies was an act of slander against the promised land. Apparently, they blackened its name and maligned its reputation. The result was that the people of Israel turned their back on the land. But is that even possible? After all, can we really speak slander when it comes to a land, of a river, of earth, rocks, mountains? We can slander a person, I know that. Okay? He or she gets offended, the person blushes, is embarrassed, they're unable to show their face in public anymore. That's slander. But how can one slander an object? Can one slander a building, a valley, a town? Does the land squirm and turn red? Does the building suffer any pain? Can we actually slander a land? Well, let's begin to answer that question by examining a statement from Maimonides from his Code of Law, the Mishnah Torah, where he outlines the laws of slander and evil talk, lashon hara. There he states, evil talk kills three: the speaker, the listener, and the object of their slander. The listener more than he who speaks it even. Now this is a strange comment. We can well imagine that the person who spreads gossip is culpable, and at the same time, the object of the slander is maligned. A person's life can be ruined by rumor and slander, and the perpetrator of that gossip is certainly guilty. But what of the listener? Why does Maimonides include the person who hears the slander as someone who is killed by the information that he hears? We might suggest that, in fact, the person most affected by the slander is the listener. When one hears something negative about a person,
One's perception of that person changes. The way one relates to that object of gossip is transformed the moment that one receives the information. After this moment, the relationship is going to be different forever. Has this ever happened to you? You hear a piece of information about someone. The next time you meet that person, you can't look them in the face without that comment, without that perspective floating to the surface. When you meet, you view that individual strangely. Did he really do it? Did that really happen to her? How could he? We have been tainted, as we can only receive that person through the prism of our newfound information. Maimonides is accurate in his choice of language. It's not so much the listening to gossip that affects us. It's more than that. It penetrates deep. It seeps in. The gossip enters the listener, and it never leaves him or her. So, coming back to our question, can we slander a land? We most definitely can. We can have slander of a school, a synagogue, a community, anything. How so? Whenever we hear some information that affects our image of something, our mind has been poisoned. We have become a victim of slander. If we hear something bad about a particular school, a scandal that took place in a certain community, we will look differently at them from this moment forth. Our perceptions, our consciousness are altered forever. The land of Israel was to offer the Jewish nation a unique opportunity. It was to become the place where they would live out a dream. It would be a place where they would fulfill the values of ethical monotheism, a legacy of God's law. The question is whether the people are receptive to the land. Are they open to what the land can offer? Is the promised land seen as a land of promise? Until this episode, the land seemed good. It was flowing with milk and honey. That was until that auspicious day, when the delegation returned from the land with the first eyewitness reports of the territory that the people would have to conquer. The people knew that they were going to war, but they trusted that God would not send them on a mission impossible. And then the spies returned. The respected leaders came back with talks of giants and Amalek. The people heard this and panicked. They cried all night long, "Why is the Lord taking us to that land to fall by the sword?" They are gripped by terror and an image of a land which spells imminent death for all who enter its borders. The shouts of Caleb and Joshua, who bring a positive note, fell on deaf ears. 10 spies returned with a negative report. Who would listen to the two who has support for God's plan? The people rallied against God and the promised land. They refused to enter the land. They proposed a return to Egypt. After this event, after Moses had prayed and the crisis was over and God had pardoned them, what remained? The indelible mark of this episode still cast its stain over the people in their perception of the land. A nation who has cried all night will never be able to relate to this land as a positive land, offering them opportunity and promise. They will always have an image lurking in the shadows of this land as a land of death, an image that will readily surface at the first sign of defeat, at the first setback. My friends, we live in a time of unbelievable slander about the land and state of Israel. Israel is demonized on the right, on the left, from the mainstream media, and from those who will say anything
to delegitimize Israel's right to exist. Like Caleb and Joshua, we cannot allow those who spread lies or half-truths taken out of context to present the picture for others. Slander may not affect the object, the land. Israel is still as beautiful as it ever was, regardless of what others might say. But the slander has, does, and will affect the listener. In the same way that the children of Israel could not erase their negative perceptions about the land from their minds and hearts, we have an uphill battle for the minds and hearts of those around the world who only see what others tell them and do not know of Israel as a thriving democracy, as a bastion of religious freedom, as a center for art and literature and theater. Even today, we occasionally speak despairingly about Israel, or even Israelis, those Israelis. Let us be reminded and cautioned. Let us not spoil what Israel might offer by our careless words. Let us ensure that the Holy Land remains in a position that can offer us spirituality, national promise, a sense of collective identity. Let us be careful lest our words destroy the opportunity for ourselves, for our children, our communities, and the world to receive the promise that the promised land offers, even today. Shabbat Shalom. We are going to turn back to our liturgy as we rise for Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל עדן גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל עמונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. At this point, remember our loved ones, those in our community who are no longer with us. We remember Lisa Kubo and Ed McDonough, who died over the past 30 days, for whom we are observing Shloshim. And we remember the yortzites of our congregant loved ones who we observe this week. Deborah Alexander, Paul Berkowitz, Paul H. Braun, Morris Cohen, Gerald Morton Gold, Charles S. Green, Eleanor A. Harkavy, Francis Hochheiser, Jacob Cass, Jerome Lane, Leonardo Lieb, Ralph J. Lindo, Rose Max, Jessica Mollett, Dorothy S. Schiffman, Leonard Schwartz, Chaim Schiff, Thelma Steinberg, James T. Treiweiler, Leroy Weiner,
John D. Wasserman, and remember those who are commemorated in our sanctuary on our permanent memorial plaques in the list below. We join together for Kaddish Yatom, for mourners Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, be'alma divrach cherutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'galau v'zman kariv v'imru. Amen. Yehei shemei rabbah mevarach le'elam olamei omaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yithalal shemei d'kudashah b'richu. Le'elam min kol birchata v'shirata, tush b'chata v'nechemata, da milan be'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabbah min shemaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav, huyaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. May the source of peace send peace to all who mourn, comfort to all who are bereaved. As together we say, Amen. Once again, I want to wish all of you a Shabbat Shalom. Say thank you to our service sponsors, to Don and Linda Lakshin, Mazel Tov on your grandsons, Gabriel and Maxwell, maybe's high school graduation. Nice accomplishment. Say thank you to Helene Gordon, who sponsored in memory of her grandfather, Morris David Cohen. Thank you to Lillian Schwartz and Robert Schwartz and Dr. Margot Brilliant in memory of Lillian's husband and Robert's father, Leonard Schwartz, and Leanne and Bart Wasserman and family in memory of their beloved fathers and grandfathers, Ralph J. Lindo and John D. Wasserman. Want to just a couple of reminders. It's hard to believe that we are starting to think about High Holy Days. You don't need to worry too much about High Holy Days, other than the fact that you might want to join together to bring a little sweetness to our community, to others. We have our annual honey fundraiser. You can send a small 8-ounce jar of honey to pretty much anywhere in the United States. You can go, there's a link, and you can go and order. And right now, if you order between now and July 7th, you can avoid the per jar shipping fee. So get in early before it goes up. Let's see what else we've got. Oh, that's pretty much all of our announcements, which means that we can, there we go. No, okay. That's not the one. That's not the one either. All right, that isn't that's not the song we're going to sing. No. Well, So they're not seeing it, so doesn't matter. We're going to sing another song. Cantor's in control here. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. How good it is, How good it is, how sweet it is how sweet it is to be together on this day. How good it is, how good it is, how sweet it is how sweet it is to be together on this day. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד.
how good it is, how good it is, how sweet it is how sweet it is to be together on this day. How good it is, how good it is, how sweet it is how sweet it is to be together on this day. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. שבת אחים גם יחד. שבת אחים גם יחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, פרי פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom.